aray tumbodirgol fi kaɗo diina andintira fi kaɗo diina yeƴƴitina haqqillaji yimɓe ɓen e fi lahara on e fi diina ko ɓe tagira ko ɗum ɗo no jeeya e piiɗi ɓurɗi e himmude ɓurɗi hittude haray ko sabu ɗum ɗo waɗi nde tawde julɓen ko siɓɓe Allah no wi wa ta'awanu alal birri wa taqwa haray kaka dambugal wallidirgol ngol e dewal Allah e kulol ngol haray ko ɗum waɗi ɓe seeni ka meɗen ɗoɗen fiye waw ɓeydonirde anditidirde e fi diina ko Allahu jalla wa ala hawti en ko donc haray en torki Allahu tabaraka wa ta'ala yo Allah longinan yimɓe e konngudi ko hawri e sawaba e waɗana ɓe arsitaɓe aɗugol ikhlas e muɗum waɗana ɓe ɗum ɗo ka mandake maɓɓe enen kadi wa kadalik enen arɓe ɓen yo Allahu jalla wa ala arsite en jeeyede ɓen ɓe Allah jalla wa ala wi alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana ɓen ɓe no jentito konngol ɓe jokka koko moƴƴide konngol ngol haray musidɓe tedduɓe haray en torodiri e ɓattodirgol jooɗagol e jentito moƴƴa poɗɗana hira e ko wona e makko ndede kon fiyo neɗɗo wawa heɓude e nafoore ɓeru ko tawa e muɗum kon tawde haray ɗiɗo majalisi ko jondeji jeeyaɗi ɓurɗe hittude ka hoore leydi ɗo haray numi alay jotinde tagdi mom ɓe waɗa. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam wa kafa bihi min ni'ma. Nashkuruhu jalla wa ala shukran yanbaghi li izzatihi wa li jabaruti. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidil awwalin wal akhirin wa afdalil mustafin نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين المنتجبين الأبرار الكرام وسلم تسليما كثيرا وبعد أوجه إلى مسامعكم مرة ثانية بالتحية الإسلامية الإيمانية الأخوية الودية قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ɗum noon haray en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala yettore nde o handi e yettede e jarnimo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala jarore ndo foddi e jarnede e dow nemaji makko e moƴƴiriji makko e dow meɗen. Allahu subhanahu wa ta'ala o waɗi en julɓe, o waɗi en yimɓe kadi juutinaɓe balɗe mum ha e oɗo saayi ɗo eɗen wawi tummodirde nduɗo suudu e cuuɗi makko fi en ɓeydodir e kaɗo diina saayi mo tawata hiɗen wuuriduno e woɓɓe goo ɓen ɗo wontiri ka sengo nder leydi ɓe gandidirno e woɓɓe goo hande kadi e yitataɓe laje maɓɓe huuɓino enen hiɗen heddiga enen kadi yo Allahu moƴƴinan en battane men on e dow yafanede junubaji men ɗin. Haray feƴƴa ko cheikh on holli kon ɗo Cheikh Ahmadou Wuri imam meɗen sena on sangaredi ɗo ko ɗum ɗo ko ziyara akhawiya dawiya ko jurande siɗɗo yagal nene goto yagal kafiduɓe diina kafidi leydi kafidi koɗalle kafi ɗengal kafi ko wiyete kon adama yagal ɗum woni aranon ɗum ziyara on ko ɗum tottugol on haqqe ɗon hewtugol ka musidɗo maɗa juuromo humpitomo humpodira e makko jarnamo e dow ko woni moƴƴinde kon si tawi no wodi ka woni faljude a andi o faljitamo ɗum ɗon no jeeya e haqqe siɗɗo e dande siɗɗo muɗum ɗum ɗon ko toɓɓere aranere nden toɓɓere ɗimmere nden koko ɓe holli kon ɗo komin babi ta'awuni alal birri wa taqwa ko fiyo en wallodir fiyo en wallidir
ma wallitoɗen hoore meɗen e dow ɗiggal ngol Allah e dow kulol makko kanko Allahu tabaraka wa taala. Sabu en fof e meɗen, attiɓe meɗen e sakkitiɓe meɗen, jinna meɗen e yimɓe meɗen, woni raneɓe meɗen e ɓaleɓe meɗen, woɗɗitiɓe e ɓattiɓe, yahuɓe e jooɗiɓe, si en fof en moɓodiri en haldi yo en wonu moƴƴo, yo en wonu aaden goto moƴƴo, jaɓanɗo Allah, ɗoftiɗo nelaɗo Allah, moƴƴuɗo diina, moƴƴuɗo jikku, ɗigganɗo jinnaɓe, moƴƴotoɗo e wondiɓɓe. En fof en waɗi ɗo ko Allah faala kon, en woni ɗo en yeddari Allah ha en maayi, en tawimo kanko Allahu tabaraka wa taala. Konko en fof hawtuɗe waɗɗen ɗon ɓeydatamo laamu e teddugal. ɗum ɓeydatamo kanko Allah ka laamu makko, ɓeydatamo ka teddungal makko, ɓeydatamo ka allankaku makko. Ko qahirun fawqa ibadihi, ko ghaniyun anil alamin. Kanko Allah himo yondini, bi mana himo mari ko yonata. Si tawi en fof e meɗen, adiɓe meɗen, sakkitiɓe meɗen, jinna men e yimɓe men, moƴƴuɓe men e bonɓe men, mawɓe men e fayɓe men, yahuɓe men e jooɗiɓe men, raneɓe men e ɓaleɓe men, arabeɓe men e ajamiyankoɓe men, si en fof en haldi yeddugol Allah, en fof en salanike Allah, en wi min falakama, min falaka dina ma, min rewatama, min ɗoftotako ma, iyazan billah, en haldi en woni haden goto en yeddi Allah. Allahu tabaraka wa taala wi ma naqasa zalika min mulki shay'a. ɗum ɗuytata laamu Allah, ɗuytata teddungal makko, ɗuytata mangural makko, ɗuytata allankaku makko, ittata kadi ko kanko tagi en, kanko jeyi en. Idan ko wonɗen moɓade juulen, hooren, moɓoɗen jangen, jantoɗen indi Allah, jokken enɗan, nafidiren, wallidiren, okkidiren, ko wonɗen wadde ko moƴƴi kon fop ko enen jeyi. Ala ko waɗɗen ɗo tawi ko waɗirɗen ɗum ko fi yo nafu Allah, ala ko waɗɗen ɗo tawi ko waɗirɗen ɗum ko fi yo ɓeydu Allah. Ka kala ko waɗɗen ko moƴƴi kon en waɗani hoore men, sindo kadi en waɗi ko boni kon en waɗi hoore men. Allahu tabaraka wa taala wi man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Kala golluɗo ko moƴƴi o gollani hoore makko, kala waɗɗo ko boni kon kadi ko boni kon artay e dow makko, sabu ɗum kadi yonaymo. Allahu tabaraka wa taala ɓay kanko emo yiɗi en, ɓay o tagi en, imo yurme en, imo yiɗi en, lam yatrukna hamala, o accitirirari en ni. Ko ɗum o waɗi, o suɓi moƴƴuɓe e tagu makko mum, min safwati halqihi, o suɓi e moƴƴuɓe ɓe o moƴƴini ka tagu makko, o waɗi nelaɓe, o waɗi annabaɓe, o jonni ɓen shariyaji makko ɗin, faaleji makko ɗin, o andini ɓe haɗoje makko ɗin, o nuli ɓe faade e meɗen enen tagu ngu, yo ɓe ar ɓe jertina, ɓe yeeto en Allah no faala ɗum ɗo, Allah faalaka ɗum ɗo, waɗe ɗum ɗo, acce ɗum ɗo, if'alu watruku, ko dina kanni. Waɗe ɗum ɗo ko ɗum joma mum faala, acce ɗum ɗo joma mum faalaka ɗum. Sallu, suumu, hajju, zakku, juule, hoore, hajje, zakke, ahsinu, moƴƴe, ittaqullah, hule Allah, wafalul khairat, waɗe ko moƴƴi kon. ɓe ari ɓe yeeti en ɗum ɓe fof e maɓɓe, ɓe wi en alhamru la tashrabu, azina la tafalu, wala taqtulu anfusakum, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Wota beere wota on yaru. Wona fi hande enen en heɓi bewɓe jeeyaɓe meɗen
wakkilotoɓe ta si wowli buynanayi sabu ko ɓe wolata kon no naata e ɓerɗe wawɓe wa maɓɓe. ɓe mbiyandanɗa hoore ma no mari manager ɓe, no mari promoteur ɓe, no mari yanñanoɓe ɓe ko ɓe woni kon e dow muɗum. Allahu tabaraka wa taala wi alhamru la tashrabu, beere taw yaru, kamɓe ɓe yalti ɓe wi beere yo yare. Nanɗen ɗum, yiwɗen ɗum, anduɗen ɗum, hiɗen wuuridi ko siɓɓe men e enɗan, siɓɓe men e ɗengal, siɓɓe men e ɗi fof Allah witande meme, kamɓe ɓe wi yo nde yare. Fii ɗum no wadde ɓeɗo nelaɓe e annabaɓen hattari ɓe yettini ko Allah faala kon e men. Hey musidɓe julɓe tedduɓe, malal men ngal fuu ko wonani en koye jaɓangol ɓe, malkisande men nden fuu ko wonani en koye salanagol ɓe. E ɗum noon ɓeɗo nelaɓe e ɓeɗo annabaɓe ko Allah yamiri ɓe kon fuu yo ɓe yamir, ko ɓuri mawnude e ko Allah yamiri ɓe ɓe yamiri kon ko toɓɓere no wi'e at-tawhid. Ko ɓuri mawnude e ko Allah haɗi ɓe kon wiɓe yo ɓe haɗu en, Allah haɗi ɓe, haɗini en ɓe, haɗiri en ɓe. Allah wi yahe yeeto ɗon yimɓe ɓen ɗum ɗo mi faalaka ɗum. Ko ɓuri mawnude e ko ɓe haɗi kon ko shirku. A'azam ma umirna bihi at-tawhid wa a'azamu ma nuhina anhu ash-shirku. Ko ɓuri mawnude ko yamiraɗen kon faade muɗum ko tawhid, ko ɓuri mawnude e ko haɗaɗen kon ga e muɗum ko shirku. Ko ɗum wiyete tawhid. Ko wiyete tawhid ko ifradullahi, ko wajjinɗingol Allah, wajjinɗinamo honɗum bil ibada, dewal. Hara en kafidari Allah e goɗɗum ka julde, en kafidari Allah e goɗɗum ka hajju, en kafidari Allah e goɗɗum ka korka, en kafidari Allah e goɗɗum ka jangin, en kafidari Allah e goɗɗum ka kirse, en kafidari Allah e goɗɗum ka sadakaji, en kafidari Allah e goɗɗum ka yettore e ka jarore. Ko ɗum ɗo wiyete ifradullahi bil ibada, wajjinɗinirgol Allah dewe ɗen, dewal ngal ko kanko tun jeyi, al ibadatu lillah. Ko wiyete shirku ɓawo nde anduɗen tawhid ko ifradullahi bil ibada, ko wajjinɗinirgol Allah dewe ɗen, wajjinɗinamo ko wiyete wajjinɗingol ko gotimbaku, wotinɗingol mo ko wiyete wotinɗingol mo ko waɗugol mo bajjo, gollanamo gollira fi makko kanko tun. ɗum ɗo wiyete at tawhid. Allahu tabaraka wa taala yeeti en nelaɓe ɓen e annabaɓe ɓen o nuliriɓe fiyo ɗum ɗo ñinno, fiyo ɗum ɗo tabitu, fiyo ɗum ɗo wuuru. Diddu mum on ko wiyete opposé mum on, naqiidu mum on ko wiyete shirku kon fiyo maayu. walakad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha wajtanibu taghut. Min nuli e kala yimɓe nelaɗo, min nuli e kala yimɓe nelaɗo an ibudu llaha wonde rewe Allah tam, wajtanibu taghut woɗɗite mana sanamuji ɗin si ɗen faala wi'en, bewinayɗi ɗin si ɗen faala wi'en, kafidaɗi Allah ɗin si ɗen faala wi'en, itteyɗi e lawol Allah ɗin si ɗen faala wi'en. wajtanibu taghut. ɓe yeeti en noon wonde hoorejo ko wiyete ra'su tawaghit ko iblis. hoorejo ɗin bewinayɗi ɗin kafideteɗi Allah ɗin ɗi andanɗa hoore ma yaltinayi goɗɗo e ɗoftare Allah, hoorejo majji on ko iblisa, sheitan. gaño meɗen al aduwul akbar. Allahu tabaraka wa taala wi la tattakhidhu aduwakum la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. gaño an on ayɓe am ɓen e ayɓe mon ɓen ko taw jogito ɓe weldiɓe. Allahu tabaraka wa taala wi en sheytane oɗo innahu lakum aduwun fattakhidhuhu aduwa. oɗo ko gaño mom, onon kadi jogitemo gaño. idan ɗum ɗo woni Allah suuɗari en, o andini en, o yetike en oɗo ko gaño moɗon
ko taw jogito oɗo giɗo woɗɗitemo. O yeeti en yayago wonde ngaygu makko ngun ko ɓangu ngu. Himo mari noon wallidirteɓe. Kala julɗo mo yiwɗon, kala julɗo mo yiwɗon, aajotoɗo, kañum no gayna ko Allah gaynata, kañum no andi ko wirni, kañum waɗayɗi Allah heerori, oɗo ko tahutun min at-tawaghit, o sheytanuru jeyaɗo e sheytanuji ɗi. Ko waɗi karam ko ɓe wi kala yetiɗo ma no andi ko wirni fa sheytanun huwa. Kala aaƴiɗo handude e rewede ma jonnitede ko ɓuri fanɗude e dewal fa huwa sheytanun akhar, oɗo kadi ko sheytanuru goo. Kullu man yadullu ila sharri fa sheytanun huwa. Kala tindinowo yimɓe ɓen faade e bone, waɗe ko boni, ñaame ko harmi, wowle ko boni, waɗe ko moƴƴa, accite ko moƴƴi, oɗo ko sheytan akhar, oɗo kadi ko sheytanuru goo. Ijan fa tawaghitu kathira, sheytanuji ɗin ko ɗi buyi wona woturu. On tun hooreru ndun no wi'e iblisa. On ɓurɗen andude fi mum ko on wiyeten Allah dandu men bone sheytane. En jooɗoday e sheytane, insan idda al uluhiyya, goɗɗo ara no nodditi Allahnkaku, no nodditi waɗay ko Allah wawi kon, kañum arsi kay, kañum waray, kañum lampoto, kañum no andi ko wirni, kañum arsi kay, kañum waɗante ko Allah ronki, mana ko Allah waɗanarima. Jooɗoden e on ɗon wi'en a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ta se landama sheytane hombo wi'en iblis. Hara no eɗen joɗude sheytanuru goɗon, hara eɗen joɗude wondu ɗon fi hen ɗum e ko haqqilaji ɗin ko orata kon eggay, haqqil ko oray ɗum, ko eggay ɗum. Ɓe wi heewi neɗɗo mo yimɓe ɓen sikkata o dikkuɗo kono ara ko feetuɗo, mana ara fewndo ɗon haqqil naftorki kinki yahi ko faale ɗen e miijo ngon on tigi joɗodi ɗon. Yo Allahu tabaraka wa taala arsiku en kala ko bonani en kon woɗɗitagol e pottingol takko meɗen. Allahu tabaraka wa taala ɓay o nuli ɓeɗo nelaɓe ɓeɗo annabaɓe, o yeetimo be e maɓɓe yo yeeto yo yimɓe mum ɓen wota ɓe kafidumo kanko Allah e goɗɗum, wota ɓe lundo kadi kanko on nelaɗo ɗon, wota o yaaru ñaamo ɓe yara nano, wota o wi'u dare ɓe jooɗo, wota o wi'u rawni ɓe wi'a ɓawli. Ko wiyete kon al mukhalafa al fi'liya wal mukhalafa al qawliya wal mukhalafa al aqdiyya. Wota goto lundo nelaɗo mum, nelaɗo Allah e mum, wota goto lundo annabajo muɗum ka konguɗi makko, ka kuuɗe makko, ka finde makko. Ɗum ɗon non fu wari timmi honto ñande Allah nuli ɓurnaɗo tagefo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɓeɗo woni sakkitaɗo nulede, sakkitaɗo nulede, himo ɓurna e dow dendangal ko wiyete ɓandinke, himo hokka teddungal mansion mo andanɗa hoorema hay goto wonaka nelaɓe, wonaka annabaɓe, wonaka talibaɓe, wonaka ceernoɓe, wonaka yimɓe simple, hay goto ala eɓɓinirteɗo e makko ka Allahu tabaraka wa taala. Faddalahu Allahu tabaraka wa taala ala jami'il bashar. Allah waɗi ɓe khatamal anbiya, Allah waɗi ɓe imam al mursalin, Allah waɗi ɓe khairal bariya. Ɓe mana ɓe woni almami nelaɓe, koho nelaɓe, ɓe woni timmode annabaɓe, ɓe woni kadi ɓurɗo moƴƴude e tago Allah mum. Allahu tabaraka wa taala wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. An Muhammad min nulari masiwona ko wonande dendangal yimɓe ɓen, ko a jertinowo, ko a wiwlinowo. Bashiran bimana ko a yetotoɗo ɓe moƴƴine, si ɓe moƴƴini yetoɗaɓe Allah no marani o moƴƴere kaarire. Nadhiran bimana yetoɓe acce ɗum ɗo wattake, so waɗi ɗum ɗo ko ɗum ɗo heɓoyta on.
woni bashiran wa nadhira ila kafati nnas faade dendangal yimɓe ɓen. Allahu tabaraka wa taala yeeti en e aya goo o wi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. a Muhammad min nularima si wona ko a yurmede wonande windere nden. al alam ko wiyete alam on kon e ko ɓuri raɓɓidude nafi si haala kan juutoyi feƴƴoyay ɗon ɓe wiyay ndaaru moƴƴa allahu huwa al khaliq fa kullu ma siwahu fa min al alami. e Allah woni taguɗo on, kala ko wona makkanko Allah ko e alamu on jeeya. ɗon raɓɓiɗi pot ha haala jana kan aroya e hino mo kanko tagi kanko jeyi, kala ko wona kanko ko e alamu on jeeya. jonnon o wi wa ma arsalnaka min nularima Muhammad illa kaffatan linnas. o wi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. ɓannidireɗi ɗiɗi. min nularima sina ko a nulaɗo e dendangal yimɓe ɓen, min nularima sina ko a yurmede e dendangal windere nden, ko ɗum waɗine laaɗo ɓe jam ɓe kisi woni mum maki innama ana arrahmatul muhdat. ande de komin woni yurmede Allah nde nelda ɗon nden, ko ɓe yurmede Allah ko Allah neldiri ngoɗo tage fo. jonno musidɓe julɓe tedduɓe, hani ene hiɗen wawi joɗorde nin en andari ɓe. si tawi en joɗori nin enen ɓe julɓe en jangari anduɗen ko wonɓe woni ɓe, en andari ɓe, en andari ko wonno diina ɓe, en andari ko wonno finde ɓe, en andari ko wonno jikkuji ɓe, en wi'i en yetti Allah koye mofte maɓɓe jaaɗen. nde yettore hinde jari kono jommayre ko puyɗo ka. yettirɗo Allah nde ɗo yettore on o puyɗi. Allah noon yettaɗo on emo jari ka o yette. en yetti Allah o waɗi e mofte annabijo, en yetti Allah ko waɗi e mofte annabijo ko gonga. kono musidɗo julɗo tedduɗo, maza ta'rif an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ko nu ganduɗa fiɓe diina ma kan siki sellay, sika sellay ko ɓe ñentinta. anye benma jibinɓe maɓen si ari e bange diina iɗon fota ter yamirede jokkugol ɓe. anye ceerno ma karamoko ma jannuɗo ma on si ari e bange diina iɗon fota ter e jokkugol ɓe. jiyaɗo e koho mum on wiye maccuɗo e pullo mum on no famora, ɓeɗo ɗiɗo kala e bange diina iɓe fota ter e yamirede jokkugol ɓe. arabujo on e ajamiyankojo on no fota ter e yamirede jokkugol ɓe. attiɓe e sakkitiɓe ka mofte ɗo hino fota ter e yamirede jokkugol ɓe e ñentingol ɓe e gollirgol diina, bimana gollirgol diina no ɓe gollirno ɗum. ndaren si tawi qur'ana no gongini, sabu kala mo qur'ana gongini o gongi, kala mo ne fenni arayi yo yaafo o feni. qur'ana wi qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ka yuhibbukumullah. qul yetoɓe yo Muhammad in kuntum tuhibbuna allaha, si tawi ko gonga on laati ke yiɗo yiɗi Allah, yetoɓe awa fattabi'uni iwtire ɓawan. no gasa wiye jokkela jiɓoɗen ko wona wiyede ɓe fatinoke, ko iwtire ɓawan. fattabi'uni iwtire ɓawan. on tum an hari no fire fattabi'uni jokkela mbay hari ɓe wuuri. joni noon mbay ɓe wuura ko be iwtiren ɓawo batteji maɓɓe ɗin. ay ittabi'u asari, jokke batteji an ɗin iwtire ɓawan ka diina moɗon. yuhibbukumullah, ko ɗum ɗon yiɗinta on Allah, bimana ko on tuman giggol mol ngol yiɗuɗon Allah gongata, ko on tuman kadi Allah yiɗata on giggol moƴƴalngol on ngol. mana Allah no mari gigge ɗiɗi, imo yiɗiri en fii ko kanko tagi en. hay yarowo beere mo juulata horata on, Allah no yiɗiri mo sabu honɗum ko ɓandinke ko Allah tagi mo. seede mum Allah wi wala la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. ɗum ko wano ɓe ñamoɓe yaroɓe beere piito e foseji maya ton, talibaɓe iblisa e woɓe ano ɓen yaroɓe beere piito e foseji maya ma yahoɓe ka cuuɗi pooɗamo ton ha
boîte soke kañum ɗani noke wawata immade ko ɓe Allah wi modi o taw warto so yurmetake hoore mum min miɗo yurme on. inna allaha kana bikum rahima, Allah kañum no yurme on. ko waɗi Allah no yurme en ko ɓayimo yiɗi en, kanko tagi en. yiɗuɗa Allah, añuɗa Allah, Allah no yiɗirma sabu ko e giggol makko e yurmede makko o seeki o taguma o wodinma. gol giggol ɗon ko feere. giggol malal ko wiyete mahabbatu saada kon ko ngol ɗon giggol Allah sappi e nder o aya ɗo. ngol ɗo noon hay gooto heɓatangol. mahabbatu saada, heɓugol giggol Allah malne malire sabu Allah yiɗi ɗum, yiɗiri ɗum giggol malal, hay gooto heɓatangol giggol e meɗen ha o yutira ɓawo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. e famodiri ko ɗum woni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. hay gooto giggol mum e Allah sellata han tawa o jaɓi iwtirgol ɓawo nelaɗo Allah on ka diina. hay gooto heɓata giggol Allah malnaygol ngol wona sa'idun fi dunya wal akhira, wona insan sa'id fi dunya wal akhira hatta yakuna tabi'an li Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ha on tigi wona jokkuɗo nelaɗo iwtiri ɓawo maɓɓe kamɓe sallallahu alayhi wa sallam. mi arta e toɓɓere nde mi wi nden e muɗum. an e ben ma si ari ka diina ko on moye mo wiya e ñentiŋoya? hay gooto. ka juulugol mo ari juulugol ko honɗum wi'a waqumu lillahi wanitina. ja ko Allah wona daranede juule ne o gandi ɗon julde nden ben ma jeeyande. o gandi almami wonɗo julnude on jeeya julde nden. o gandi chef de quartier on jeeya julde nden. o gandi sous préfet sangareɗi on jeeya ko juulete kon ɗo. o gandi préfet bokke on jeeya ko juulete kon bokke ɗo. o gandi président de la république on jeeya ko juuleten kon. assalatu liman lillahi azza wa jalla wa qumu lillahi qanitin. darane Allah. aywa joni noon ɓayɗon daranade Allah juulugol ɗon kadi komo ɓe if'alu kama shi'tum waɗi ɗe no faalira ɗon. Allah wi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. laatanike on e nelaɗo Allah on ñentinirgal mo moƴƴal bi mana ko ɗum woni mana ko hadis on firti aya on kon. a sunnatu wona no wonɗen fijirde sunna ningoy goɗɗo wolane ko nelaɗo ma ko ina pottane men ɗon jakasi nelaɗo wuruno fewdo ma ɓe fuɗɗima makande a wiyayno potteɗo. ene mi jonna lando en landal misaliyankowal. mama soro ma fatinoɓe ɓe anda ɓen. so ceerno Ibrahima en ɗo yuri boke ari ɗo ɓe wi ceerno kaarijo eno ɗo kufune mama soro ma on kono jaɓirtamo juuɗe ɗiɗi haɗaɗa weltori wiya woyyo ko on to ittuɗon o kufune. woyyo mi anda soro an kono woyyo mi weltike. on jarama bu ene ko ben mon joni o ena hi hari soro an e soro mon no weldi ɓe yejjituno o kufune ka soro an ma babe ngam marimo ko yumma an ɗo jonni lammo wi ko kufune soro ma a dankoto ka dankotako a jogitora e juuɗe ɗiɗi ka acce hakke. joni ɓe nayno ɗo kufune mama soro ma o hendoɗamo tappa ka leydi yaaɓa ruka dampa ko on ɗum ɓe wiyata woyyo o yiɗa mama soro mum ka o teddina mama soro mum ka. awa ko non woniri fino famiren. si goɗɗo yetama ko nelaɗo maki ka diina o yetama ko nelaɗo golli ka diina o wiya yandi nokkanemen ɗo pottanemen ɗo ko on ɗum o wi ko wota mi yete fi nelaɗo Allah on ka. non si tawi logique on no nangi yara e wallela si tawi mi faljay woni mi yiltito ɓay ko ɗum haldude si paljol no ton ko en yilto. si tawi ma ko nelaɗo a yewtama yewtere nelaɗo nden a wi a yandi pottanelan ɗon a ko ɗum ɗo woni sunna nelaɗo on a tertemen yandi haray ko on ɗum wiwɗa ko fi nelaɗo on kan a sokka juuɗe ka o laaɓi pos. hara yangon ɗum ɗon yo walline to joni noon ko on ɗo wonirɗa julɗo a sokka juuɗe e fi nelaɗo on wawari wonde sabu heno ko waɗuma julɗo kon ko shahadatu an la ilaha illallahu wa shahadatu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. wona ɗi woni miftahul islam ko ɗiɗiɗi kefeero si ari kamen hande ɓayi ɓe silmude konakiri ɓe silmude zere kore ɓe silmude mamum ɓe silmude sangare ɗiɗo ka
si ɓe ari ko nu nadirten ɓe islam ko kalima ɗo ka kalima on no wi'e honno kalimatu tawhid, himo wi'e honno miftahul islam, himo inne honɗum alkalimatu tayyiba, himo wi'e honɗum amru din, la ilaha illallah muhammadu rasulullah no wi'e amru din, fiyake dina kan, no wi'e kalamu tawhid ko kangol woni kongol tawhid on, ko kangol woni sottirɗum islamu, kañum woni kongol laaɓugol ngol alshajaratul mabruka almubaraka fiha, ngol kongol. Si goɗɗo ari mo nadde islam ko ɗum ɗo, si silmo wari joni wimo ashhadu an la ilaha illallah, o woli ɗum e wi yaw joni yaw juula a woni julɗo, o fetinayi ma jama o fetinayi ka ɓe nayi no heddi. Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, e ko be o heɓa seede fu ye wonde muhammadu ko nelaɗo allah, kon woni manaɗi konguɗ ɗiɗi. Ashhadu an la ilaha illallah tigi tigi firo ngon ko la ma'buda bi haqqin illallah. Kala mo nanɗon no wi'a la ilaha illallah ma'na mum ko la khaliqa illallah, ande ko neɗɗo mo anda ala karamo ko. La ilaha illallah firetake la khaliqa illallah, la ilaha illallah ko firete ko la ma'buda bi haqqin illallah, reweteɗo e dow jujjude e rewede, reweteɗo e wondude e handude e rewede, reweteɗo si rewama no hani, si rewaka kon hanuno e rewede, ala si wona allah. Ko ɗum mana la ilaha illallah o. Muktadayatji ɗin nonno ton ko ɗum tindinta. Si ari e neɗɗo, si ɗum woni e neɗɗo, o ɓaɓotako, o bakotako, o haɓɓotako, o holorta ceede, o holorta duule, o holorta hendu, o su'inotako, o katinotako, o bakitata allah e goɗɗum konngol e kuugal. Ko ɗum waɗi ndaare tun kala neɗɗo haɓɓuɗo talkuru ma bakawol, ndaare mo moƴƴa. Ko nokkeli ɗiɗi ando ton ko neɗɗo hayruɗo, ko neɗɗo perduɗo, ko marɗo ɗiɗo reweteɗo, allah rabbi wa khaliqi, e allah attamimatu lati alayya. Mala neɗɗo haɓɓuɗo talkuru ko allah ɓe ɗiɗo mari, ko allah taguɗo mon e allah holoraɗum mum. Misal ngal no laaɓi, si tawi joni o fokkiti Konakiri, o yehi hanka garvatir bakagol, o anditi talkuru makko ndun ka suudu, o dogi o ari o ƴetti talkuru ndun, o haɓɓindu ha moƴƴi teɓe wongol ma baka wongol, o yehi ka garvatir, o ƴawi otowal ɗo mo suti Konakiri, ɓe yehi han ɓe feƴƴi boke ma, ɓe sutike boke ngal waylitike, tawi ko woni ka nder to ko ngo heli huɓi, sina kanko jon talkuru ndun, ko ɗum o wiyata ndu talkuru an nasama kala hijabu an on ka manil hajib allah, ko allah woni heedo wonge bone ka, o wiya nduɗo min ɓe karama ko ɓe wolonannogoy, ɓe wi simi acci ndu moƴƴantalan, ko allah o jarni ɗon ka ko talkuru ndun, allahu o pottini o jarni talkuru ndun. Wiye joni o yejjitindu ka suudu, o acci talkuru ndun ka suudu, o ƴawoyi o yehi ha ɓe feƴƴi tingilinta, o andi tivi talkuru ndun ɓerde no garsatuɗa, andi shirkowo no yiɗi ko shirkirte kon ɓuri ko gomɗinɗo wiyata kon no yiɗi hoore mum, ko woni tun gomɗin ɓen no yiɗi allah ɓuri ko shirkoɓe yiɗi ɗiya kon, saabu kamɓe ɓe jonnitude jon haqqe haqqe mum, kono ɓe yiɗi ɗi place giggol allah, yuhibbunahum ka hubbillahi. O andita fi mayru ɓernde nden garsa ɗon ha ɓe feƴƴoya boke, ɓe feƴƴa kola buñi, ngal sela ɗon tun ngal waloyo, o immo tawa o barmi seeɗa, ko ɗum o wiyata ɗum ɗo dow ko min fawi ɗum hoore am, sabu si mi addorno talkuru ndun ɗum ɗo wattano, ko ɗum harmini talkuru ceerno, ko ɗum addi nelaɗo ma kan noya ittundu e ma, o itti o hayki, ɓe maki mi wondiri allah sa a mayno nduno e ma, ma aflahta, a maletanoke few. Kala wenguɗo ɗum ka suudu koye linke ko yiyoton drapeau mo ala pays, drapeau eno yowi e baafe, andata sa daari sikka ko drapeau leydi na noon drapeau lagiɗi, ɓayenen ko rouge on vert, joni noon ɗumɗa ko honɗum ma no watti dolo kum fayda mayo mo ala équipe, dolo koye leppi jeeɗiɗi, ma goɗɗo ƴetta kaydiri yowa e magasin mum, kaydi hum e talen hum,
nela salam e mako no malaika natta e cuuɗi jeeɗɗi no jeeya e majji baytun fihi ljarasu talen sino honkude e suudu malaika yurmede natta e mayru. innal malaika la yadkhuluna fi ihda sab'ati buyutin yani sab'ati buyutin cuuɗi jeeɗiɗi hay woturo e majji malaika jo yurmede natta eno jeeya e majji fihi jarasul juljul mana ka taliru won tappude wa baytun fihi kalbun aswad bare laaru. jon non ɗum no yowi e cuuɗi meɗen e dambuɗe men e magasin ji e boutique aji meɗen ko hon ɗum woni ɓokkude ɗon mas no wadde ɗin magasin ji ɗi suma ka hara kaydi ndinno ɗon